Khrihfabu chungah hin peng, tlang, holh timi um lo. Nanmah pawl hi nan kal ning hi bata yi lulu naingan yi lulu in a kalmi nan si. I ralring u me hi Pathian a ngaih a chiattertu bak nan si. Laimi hi a peng in nan va kal thul, a khuan nan va kal thul. Bible ah Khrihfa simi a piangtharmi khua um lo, tlang um lo, holh um lo, Kala, Mirang, Taluk, Kawl, unau kan si dih. Amen. Amen. Mah biatak hi Laimi nih kan sian bak a haumi si. Kan nu hi Thantlang peng si, Zahnak tlang si. Vanzang tlang ti maw Zahnak tlang ti maw kei hi mi a peng ka si. Kan nupa kan i um tikah kan innchungkhar khar ah pa pahnih le nu pathum fa kan ngeih hna. Kha nannih Thantlang lei peng nu pawl vialte kha khin Thantlang lei peng kha khin rawl ei u tiah kan ti bal lo. Kha mi a peng pa pawl rau kan di ka len rawl kan kan ti bal lo. Kan innchungkhar khar ah pengtlang kong a tlau. Amen. A ruang cu Thantlang peng nu le mi a peng pa kha pei pum khat kan si cu. A zeidah hol le tlang cu kan ceih ti lai? A piangtharmi paohpaoh hi Jesuh Khrih ah unau kan si. Amen. Pakhat kan si timi hi ṭhen awk ṭhalo in dawkaw ai takmi unau kan si cu nan ka zoh ah hin mi a peng mit in nan ka zoh sual maw? Nan ka zoh sual ko le nan umtu ka zoh ah hin lunghring del dul nawn khin ka zoh law ka lawh cang. Jesuh Khrih ah lunghrinnak pakhat hmanh um awk si lo. Hallelujah. Na mitthlam khin puan sen maw puan nak maw pakhat la law sia chung hi vun khuh law kei ka khuh ve law i thim law keimah thim nan ka duh zongah nan palh la mah nan thim ko la me cu. Senthang nih phung an ngeihmi cu nan kalnak kip ah member 50 nan si cun Senthang Baptist Church nan chuak dih lai timi phung an nei. Keimah nih kuta in ka va hmuhmi si cu. Kha Senthang an umnak bu ah khan ai ve pathum va um hna selaw Senthang nan chuah tak din ai ve cu tak khoika dah khuan sak lai? Ha? Anmah pathum cu zeitin man um lai? Kan nih Senthang ai ve nih khan Senthang eh thang lo eh Laimi tiah daw tein khuan sak lo Senthang phungphai nih member 50 si khan chuak dih hna cu ai ve pathum cu khoika dah khua sa hna seh nan ti. Laimi cu kan maih bak sa. Bible kan hei pem lo ning i ca mak taktak. Khrihfabu chungah peng um lo, tlang um lo, holh um lo. Kan hal hna hmanh le Lai holh a thiam lomi le Kawl holh a thiam lomi an i um kho maw? An i um kho maw? Um kho maw, um kho lo. Holh ai thei lomi Lainu a si zongah, Kawlpa a si zongah, Laipa a si zongah, Kawlnu si zong holh ai thei lomi kha i um khawh in, i duh khawh in tefa ngeih khawh si maw? Si maw? Si lo timi thawngthang si timi thawngthang a si lo timi kha nan palh cu. Zeihme holh thamtham cu ke nih chawnh khawh si maw? Ke nih chawnh khawh si maw? Si. Mit nih chawnh khawh si maw? Si. Ka i chawnhnak in mit i chawnh pei nuam deuh cu. Kutin ta i chawnh khawh si maw? Si. Na holh ka thei lo ee. Na timi hi nan i duh lo caah si. I duh ahcun holh hi a buai hrimhrim lo. Na theih lomi holh paoh khi a ti dih. Na theih lomi holh paoh khi na hna khi a ti a ti dih zei holh paoh. Na theih cang hnu cun a thlum bik an cang dih. Amen. Kalaram siang kan kainak ah kala pawl nih kan holh hi an kan cawn ve cu Lai holh hi an kan timi cu Lai holh cun ti nan ti an kan ti kan ti ma cu cun ti hlah sinain kala hna khan Lai holh kha zei kan ti tiah nan ti an kan ti mah kha kan holh si lo zei ruang dah an kan ti sim ka kal i ka ra i kan timi a donghnak i te khan lak i nan holh hi tiah an ti kannih nih an holh kha kan thei ve lo i nan holh hi nan thi kan ti ve kha kannih ca an holh kha zei he dai lo buangro holh hai lo thei zong kan huam lo anih nih khan a kui hram peng an kan ruah sinain Kalanu he nan i duh si ahcun buangro holh bantuk a holhmi kha na ca zei lai a thlum tuk lai. Tahchunhnak ah na theih lomi holh kha na ngaih le a cu bantuk holh cu na ti le makha hna na rem lomi holh a hmangmi nungak he khan i duh law an holh kha aw na theihmi vialte lak a thlum bik si lai. A hram cu dawtnak khi pei rak si ko cu. Jesuh Khrih dawtnak kan theih i Khrih ah baptisma kan co i kan ni hrukmi Khrih ai khah si cun kan zate hi unau Pathian innchungkhar pakhat kan si. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih a derhmi Khrihfabu ah miphun a um lo. Mah ca cun pei Pentecost ni Thiang Thlarau an co ah khan holh dang in an holh i an zate in an rak i theih dihnak kha Babel i a cangmi holh dangdang kan rak pek hna i kan cheumi vialte hna chiatserhnak kha kan lakpiak dih hna tinak caah Pentecost ni ah khan holh dangdang an rak holh i an holh an rak i theih dihnak cu an comi Thiang Thlarau ai khah caah a si. Amen. Kannih cu Gentile mi kan si caah saram phun kan si. Annih cu an thianghlim tuk vawlei nunphung ah ai thlau tukmi kan si. Kalaram ah hin caste an ti miphun thleidannak um i miphun thleidannak a fak tuk i miphun sang pawl nih ti an thannak ah zapi ti than khawh si lo. An hrai kha zapi nih lungwah i hrawm si lo. Nihin ni tiang ah Kalaram ah miphun sang le miphun niam hi hrai zong i hrawm si lo. Kannih cu Khrihfa kan si i kan nun kan i hrawm dih hi. Mei thawngṭha ruang a si. Thawngṭha rak um hlah selaw Lairam zongah bawi phun, sal phun, chia phun a rak um ve kha nan hngal ko lo mei? Tuzan ai pummi vialte hi zawndamh khan hei chim ko ning law bawi phun nak nak kan ko chia phun kan tam deuh hi. Bawi le chia chan ah khan rak chuak ko selaw kanmah pawl hi ṭhit lo ding phun khi dawh kan si hnga cu. Amen. Sinain cu tluk i ai thleidangmi le ai thlaumi kha Jesuh chungah baptisma na co i khamhnak na co ahcun Jew e, Gentile e, nu e, pa e, sal e, sal lo e um lo kan zatein pumkhat kan si e ti. Hallelujah. Hallelujah. Cu tluk i amah Bawipa hmanh nih a kan fonhmi ai niam sang tukmi Jew le Gentile hmanh unau ah a kan sertu hi Khrih khamhnak thawngṭha si. Zei ruang ah dah nanmah le nanmah hi nan run i nautat in nan vun i ṭhen lengmang ti hi sawh kan duhmi hna si.